Тарас Мирон-иԥа Шамба игәаларшәара, ирҿиаратә мҩа, инапы злакыз аусқәа жәпакы иааркьаҿны рылацәажәара ус имарианы изалшом. Уажәшьҭа инеиԥынкылан хышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа «Аҵарауаа алархәны». Тарас Мирон-иԥа Шамба ихьӡ анаӡаӡатәра азыҳәан еиҿкаау аусқәа маҷӡам. Москва имҩаԥаҳгеит Беслан Кобахьиеи сареи, Черкесск имҩаԥаҳгеит Тарас игәалашәара иазкны, Санкт-Петербург имҩаԥаҳгеит, иара убас Санкт-Петербург иҭыжьын ашәҟәы иара игәалашәара астатиақәагьы еизганы. Сара хаҭала афильм еизыскхьан, еиуеиԥшым сышәҟәқәа рҟны аочеркқәа алагалан, нас иара ибаҟа анаадырт, абаҟа аартра, уигьы нас ҳалахәын, аха абри абыржәы ауниверситет аҟны имҩаԥысуа Тарас иара игәалашәара иазку аиԥылара, уи еиҳарак ахыҵхырҭа ахьынтәаауа аиуристтә наукақәа рдоктор, апрофессор Мамитова Наталиа Виктор-иԥҳа лҟынтә иоуп, лара Москва аус луеит, дырҵаҩуп, дааӡаҩуп. Тарас Шамба иҟәыӷаз, адырра ҵаула змаз, уи ахархәашьа здыруаз, ажәлар ирзааигәаз, Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы акырџьара иеицырдыруаз уаҩ наган. Дызгәалазыршәарц арахь имҩахыҵыз иазгәарҭон ҳәаа шамамыз иҵарадырра. Умел вот то, что сделать таким простым, лёгким и поддержать. Он умел поддержать человека, неважно в чём. Он умел любого человека поддержать. Будь то человек, у него было плохо со здоровьем, будь ему нужна была поддержка в науке, будь была нужна ему поддержка в бизнесе. Вот он мог это сделать. Я приехала в Москву и вот защитилась в совете, который возглавлял Геннадий Васильевич Мальцев, тоже известный юрист, доктор, профессор. Тарас Миронович был в этом совете, и Тарас Миронович был у меня оппонентом, первым оппонентом по моей кандидатской диссертации. Тарас Миронович, вот, конечно, много очень о нём можно говорить и вспоминать много. Я уверена, что каждый из вас найдёт, что вспомнить о Тарасе Мироновиче. Доброго, хорошего. 1992 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Тарас Мирон-иԥа Шамба Лыхнашҭа имҩаԥысуаз аизара ду аҟны иаԥҵаз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аиҳабыс даҭан. Иааидкылан иуҳәозар, хадара аназиуаз аамҭақәа ирылагӡан, иаԥшьгарала инагӡаз аусқәа ҵҩа рымаӡам. Он говорит: «Я устал, надо, говорит, дать дорогу другим людям, так сказать». Ну, мы, конечно, все возражали, не хотели, так сказать, но он принял такое решение. И был избран Экзеков тогда, вот, который ныне является руководителем Всемирного конгресса. Так вот, на момент ухода Тараса Мироновича с этого поста, значит, в 52 странах мира у нас были оформлены действующие абхазские диаспоры. Вот так, на секундочку вдумайтесь, в 52 странах мира. Объединять саму диаспору, это он умел и делал очень профессионально. Он объездил очень много стран вместе с вами и наводил мосты и соединял. Вот он действительно был народным президентом Абхазии, абхазов, которые живут по всему миру. И ещё бы я отметила такой момент, как никогда не разделять организации, структуры Абхазии. Это МИД, это Торгово-промышленная палата, это Министерство просвещения, Министерство культуры. «Никогда не разделяйте вашу работу», говорил он нам. И мы так и стараемся сегодня. Тарас Мирон-иԥа Шамба иеизаз дыргәаладыршәон ажәаԥхала, Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаагаразын, хыла-хшыҩла, политикала иӡбатәыз азҵаарақәа ирыԥхьагылаз, зтәыла згәы зыбылуаз, уи аҭынч ԥсҭазаара иазықәԥоз аӡә иакәын. Иҟан аамҭақәа ажәлар рҳәынҭқар ҳәа анизырҳәоз, иара убас ахьӡҵан иҭыжьуп ихьӡала ашәҟәы. Тарас Мирон-иԥа Шамба ихьӡ анаӡаӡатәраз имҩаԥгаз аконференциа еиҳа-еиҳа игәылҭәаахон, имҩахыҵыз идырбан авидеонҵамҭақәа, аҿар инарҭбаан ирзеиҭаҳәан иуаажәларратә усура шыҭбааз, ишбеиаз. Иара иалахәу еиҳараӡак иззымҩаԥаҳгода? Иззымҩаԥаҳго иҳаҵагылоу аҿар роуп. Аҿар дырбароуп, дырҳароуп, абас еиԥш иҟоу ауаҩы ҳааигәа дышгылаз, ҿырԥш дуӡӡоуп. Ҳара ирыдаҳгалоит изаҳкхьоу афильмқәа, изаҳкхьоу астатиақәа, убырҭ иааӡароуп. Аха зегьы ирыцкуп лабҿаба абас ианырбо, ианраҳауа. Убри аҟынтәи аҿар алаҳархәуеит, ажурналистцәа, аиуристцәа, убыс еиуеиԥшым. Я бы вам посоветовала обязательно изучать работы Тараса Мироновича очень глубоко, потому что вот, например, «Абхазия. Правовые основы государственности и суверенитета» — это только одна монография. Она существует и на английском языке. Это настольная книга вообще у нас у всех и помогает иногда в спорах. Оттуда можно брать цитаты и аргументированно отвечать на любое там высказывание наших оппонентов. Аконференциа ашҟа ааԥхьара змаз астудентцәа рцәажәарақәа рҟны иазгәарҭеит Тарас Шамба инысымҩа зну ашәҟәқәа ишрыԥхьахьоу, иҭыху афильмқәа ишрыхәаԥшхьоу, рцәаныррақәа иеизаз ирыцеиҩыршеит. На мой взгляд, в истории каждого народа есть люди, которые вносят огромный вклад в историю своей страны. И я считаю, что Тарас Миронович Шамба внёс огромный вклад в историю не только Абхазии, но он также остался в памяти народа, что является также очень важным шагом для великих людей. О человеке, который стал для меня символом вдохновения и силы духа. Недавно я посмотрела фильм Екатерины Георгиевны Бебия «Светлый путь к звёздам». И он открыл для меня новый взгляд на жизнь Тараса Мироновича. Его жизненный путь был полон сложностей, трудностей, но, несмотря на это, он всегда стремился к знаниям и верил в себя. Это видно в отрывке, где он рассказывает про свою учёбу в школе. Я поняла, насколько добрым и добродушным человеком он был, какое большое было у него сердце, потому как я увидела, как он отзывается о своих родителях, о том воспитании, которое они ему дали. Не говоря только о его личных качествах, углубившись в его многогранную деятельность, могу отметить то, что, представьте себе, будучи студентом, нашим ровесником, студентом МГУ, он сумел объединить абхазов, наших абхазских студентов, которые обучались там, в Москве, проживали там, создав опять-таки такое сообщество студентов. Зыжәлар ргәеисыбжь заҳауаз, урҭ рҿахәаҳәара иамырааԥсоз, реидкылара, амҩа иаша дырбара иашьҭаз, изаамҭаӡамкәа зыдунеи зыԥсахыз Тарас Мирон-иԥа Шамба хашҭра иқәӡамкәа даанхоит дыхьӡырҳәаганы. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.